Ayah dongeng di zaman Tuhan Syabzuul Qadir. Ayah Ayam Merak datang ke Tuhan. Assalamualaikum. Assalamu'alaikum Hayam Merak, monok Merak. Enon Merak. Kulah yang jadi murid Tuhan. Maksudnya ayam norekat. Wih mantep. Ayam Merak, Hayam norekat. Monok di mana sih Ayah Merak? Jadi itu kulah nguskawetan, nguskawa mana-mana. Alpia talar ya kecil Alpia. ayam merak bisa maca Alpia. Siap beneran merak itu hayang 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 narekat bener. Sok atuh tawajuhan ku Tuhan sih. doang nya ayam ay, Norekat norekatna. Sia nginum bebas Depenting niat lillah. Daharnya Tuhan bebas Depenting penting lillah. si sare dimana baik u masalah penting llah se lantaran ceganggje nabi ati hakin diha dihakin hak aya hak hakna ula bentang mata unal peting ja mata geboga hakna ku diperem ke itu bisa dipetingker ngaji peremkan baik mau ditanya saya gunan kering ngaji ya tuh bareng boga hak masuk masa barangan yang keren nyumponan hak tak bener nama lah kiai ngaji ya jum murid nate hs itu kiai sohor berarti sebab nyana bisa bisa menina bobokan murid <laughs> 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 <hutuh> itu sebenarnya lah mau kiai ngaji muridnya bisa hs bau tambah luhur gak sih kiai Luhur dah Hmm, lantaran bisa ngangedahkan ke murid Ngan murid oplok <tuh> <tuh> Merak Bebas siadahar ya. lillah Nginum lillah Sare lillah Bergaul oh Masalah penting lillah Hiji larangan anak Ulah sok ngabeber kenjang jangnya Ulah sok ngabeber kenjang jang Ulah sok nongrek nongre gara-gara e, Buntut sedanggen kan Behe, ayam meakma kebanggaan anakakan bulunya nama tuh hijji kebanggaan be launpangjeng babaturaju ngare bebe aya meak sebab dibulunadi bogaan ku hijji kebanggaan bagi ayam merakmadinabuluna sebab dibuluna aya uir ukiran nya nama ngabanggaken diri maka ngajere bebengken jangan jangan kadang-kadang diongre tongreken punyanya buntut tetap sebabbunut panjangju aya ukir-ukiran dirinya ya hiasan-hiasan seluruh hewan kamu ayam meakmangka topi hijinya nama kuncung nah asli ayo orang mapan kuncung ne lain asli ayam merak maku kuncungan asli kuncung na berartitesembarangan nomor kedua anak non pakai pakai kebanggaan jubunutt mendetik Tuhan saya barang dahar bebas minuummbebas bebas dan baksan, penting si udahka beberbeber gen janganjang 40e bakal hebat man

Orang teh kapan moga kebanggaan naon ngejar bebengken ibu bulu sebab didinya lah keistimewaan orang sedangkan ulah kapan ngejeng sahabat, orang ulah nembong nembong etak ya cak babatur ayas itu babatur lapor ke tuan saya yang jadi murid nade cap terima kuatkan 40 puluh 40 empat puluh kuatkan dan lupa poin, empat puluh ngan seminggu doang

Coba yang mendek dikuat-kuatkan Mungkin aku maha lamun kuat 40 poe Cik Tuhan saya lamun kuat 40 poe Si ayuruh bisa hiber Manya yang merak bisa hiber He hiber Mungkin bisa di mana bayi merdeka Siaka mana ke bisa babaturan lain jeng bangsa siabai Jeng berbagai hewan-hewan lu sejen bakal dimulyakan Ayak kebos ya bisa enjlak di kebaya sapi Ya bisa enjlak di sapi aya maunge si bisa jelak dicap di mauung bokon nama kemana hibraan kaka ke layangan si bakal bisa nu penting ba poi ulang nga aja ya bebeng ke janganjang si datangan setera akhir yuk bener nya naapaan sorangan hijjibung bergaul jeung sa nomor kaduana ngasingken dirinya na soangan baik 10 po 20 uh, di jere bengrengjak keluarga kapang ijeng Bangkongng sejare beng paginyang dikuatkan bay. bakal batur gegara romong ayam meket sama kapung me eh, biasa nama ayam merak papa ngombong nemboken bulujeng bunut tapi diatkan kuat barang datang ke 40 bay, bener bisa hiber aya meak bisa hibarrong meak bisa hiber mainlak di mana baik Te -te barang balik deka-gara nanya, -nanya di taanya meak si bisa naon legitkan kebanggaan diri sebab kebanggaan diriab Ba Bandul kurang maka karakter boga apa sebagai kesususuit baik bo bottor oh, jabatan meningmun ke DRT pakai kebanggaan Bandul orang kayak ganteng jadi kebanggaan orang ngebanggaken ganteng orang pinter ngebanggaken pinter orang sugi ngebanggaken sugi bulu-bulu orang luaya dia aku orang tesok dijare bebengken di hari pun batur heta Bandul ngaak kurangrekat itu tawa tawaduna, tawaduna ayam merak beangis beres 40 laporanuhan sayaap bin 40pul hibra tuh justru lebih bisa ce jan koncina koncina tungkul diriwak sorangan dilawak sorangan tungkulkin lawak sorangan bawak Bawa soranganangan yanggendali kewenan naonan -na -na. kunjungku kunjung dengan kadar pamer udah dibanggakenku kun bahasa yangmeraku kuncungan dianggap si buka kunjung gera tungkul ibar, ibar. tuh iji, bulu, -bulu diwa kurang dibanggaken kurang-rang satutungtung banggakenwa kurang kasep kasep dibanggaken gaybetber Urang pinter pinter teh bulu ya diawak kurang dibanggakan orang gaya bewal bisa orang kan ingrat me mantak diba di Bantenmah dalam untuk disebuttus marah beletus kan bagus bagus di bulu no, tungtungludu nah, di babawa bay di area pun Batur bisa hibar

ta hada. orang pinter didegakin gunung bodoh pinter ge cek pinter di orang bodoh pinter di atas lagi ada langit nah kurang dipakai kabang bangga kumal pun menanti Allah medicabut gua Allah Wena naonan boga kasep lah dibanggaken kudu disukuran boga ilmu lah dibanggaken di dijere be bengken cara kaya meaka Ula tapi kurang disukuri ga suki di jere bebengken lah tapi bersyukur orang ga gagah di jare be bengken lah kudu syukuran orang diberre naon di jare bebengken kenapaadik ba pentang-pentang cara ayam meakhe kunc ayam meak sebagai orang kalau men deket kayakm meak betah ayammeraku kasep-kaseptik nama terusre datang kapaya, Hemera kata. Hemera kok kos gitu. Mundi hebat-hebat kata kos gitu. Kos jalan manut naik naik, naik ke tanggal kalapa. Bos siapa bisa amat padahal capek. Datang ke tengah, deh, siapa bisa amat sih? Terus yang ngasron ngasron. Siapa bisa amat? Barang datang ngalur dah, ragam. Kata kos gitu, kita jalan apa? Ngejar bebeng gentan agak. karena. Ula, ula jere jer bebeng jere bebeng. Eta ngarana berat, tak iya orang maya tak wari. berbagai masalah bulu nu diurang di jerebe bengken ehtete tete u aya norekat zikirnan e, tapi bulubul diawa kurang saya tungtung orang masuk bogang ada saya bulutung bisa hi aya meak bisa hibar suanya jare beng tadi aku ah gueari urang ulang aku dah ys tak ulang ulang aku t_c ulang aku t_s ba u orang diaikin tapi mau ditanyaji di kalau si haji buyya bad kam tiiskana hb jadi buya mang kamana mang haji buya gitu Tete te bulu, dah kudu ke bawah baik bulu. Tete <tuh>, bulu itu hadap Satung Satu orang aku bulu di jari bebeng kan dari pembatur orang mal jadi wali. Makwo orang. Nihilah orang tak kudu lah ya babandul babandul bimin. Nihilah wa wan walawapi baru bawal bawal walgapi walam. Waru pil kasami wai wawal bawa tau. Oh ya babandul babandul orang mulamake babandul jengku do merdeka. emmbek datang ke Kyai me salahonk u yang jadi muridrekatbaumbe yangkat <laughs> aduh bang sudah si yangkat pencit pakai korbankat merdekajuhanku guru punya syaratnya kudu merdeka lantaranlah untuk merdeka memual bisa norekat mau aya bang Balu aya Babanul Banul si ulah berat ke Batur Batur Ulah berat ke siap ay Batur berat ke siap berarti si merdeka berarti si akudu uzahmantak aya U norekat itu ulah kalantungtung can bisa mah tok Cerit nerekat, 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 pondok segala Zikirnya La ilah illallah La ilah illallah Kakak raga sepuluh Udah datang Assalamualaikum, Salam Embe kula Embe ah, Kau itu di pondok Oh si embe goblok Aing neangan Kuna nabur siap Balik balik hittungkatatanmbo di baluhan man ma bisa norekat kurang lamunmoga pemajikan iji dua ti lubang balungan bisa norekat sebeben pemajikanmbang balu kurang e di masjid Laila di HP kok pemajikan karena tambang tanya tang tak meji orang boga nokat tambangmoga berarti loba orang berhubungan jeng orang ya pemajikan ia anak ia diditu instansi ya organisasi ada tambang nukus segara itu ngaran tuh merekaka bisa jadi wali bo gitu sebab membenek norekat di dituntunkat pasti ditununku pemajikan ya Wah, oh, ini malah nembek, ini malah mah emeng ini mah. Wah, <laughs> <laughs> malah bisa tuh. Orang di berdeka berdeka kena waktu jadi ke Allah mah pandek hiber karena kuari di organisasi itu kata lian hubungan dia lah bersama itu lah dia lah atau ta, karana, dadung tuh malah malah yang tambang nih, dadung. lama di, di di partai doang di Gokar eh lain tadiung lain tambang naon ke jeburkah sumur parah tahu gitulah gambaran norekat ta. orang godung Merrdeka wilaya kabangg berat besi orangkir ke Allahangan orang-orang kisoka sarti norekat kos gitu sama lainulallahul <laughs> Kacang base. <bahasa. laughs> <laughs> Ayo, ya. Orang ulah ayah kabeng berat besi orang deka Allah kudu merdeka Namun namun naya jelemah deka Allah masih kena beratku santri mal jadi wali. Mantak ku nawan taki santri dibubarkan lantaran ayang merdeka jadi hirup Allah. Tapi ulah hairun magaan ngaji pak. Ngan ulah katalian ku santri. Setung-tung orang katalian ku santri berarti berat ka makhluk mual merdeka. Tu merdeka mual jadi wali. Kurang teh berat ku pemajikan. Eh, nya galak ya pemajikan mending mun gelis. Nya gendut. Nya nya galak oh pupurieun nya saya. Pan biasa mah kawin pilih dua. Lamun teh ka orang Lampung gelis gede adat atau orang berebes hideung ngan bageur. Orang kawin gak orang berbas orang. Bagar emang. hideng. sebab jangan nama muntah bagar. Uh, oh, pupurian. Kan deres dah. Atunya jorenya hideng, Ngaju te bager, panjore Pan jore jasa sama tu. Ia makan bagar. Jadi jangan boga bagar doang. Kebalikan hati salaki. Ngenahin kan ta. Nah. Kuari boga pemajikan. Ngaju inget. Baik pemajikan itu merdeka kan. Orang dekat Allah boga pemajikan gelis. Ingat baik pemajikan. Mual merdeka. mereka mau jadi wali haji orang buka pemajikan orang berebas hidung tapi orang inat baik bisa mereka orang tan ta, mantap maning mana coba ya <laughs> bisa nugelis in nugelis mau bisa ngarang cara tadi tak bisa ngarang ju- pemajikanrang tahu ku ko tak orang

Kerdzikir e non yangken berarti eh tetap berdeka mual jadi wali noumber kedua boga bulu la sok di dijerebe bengke lah dianggap bulu-bulu nudaya di awa kurang setungtung ayaah bulu nu di dijerebe bengken orang mual jadi wali sebab tuh berdeka eta bang balu ngarana ialahmahfud Bilharfi bahwa bay Faubimin wailawan wallu alam